Nrog txaj muag tawm nroog a. Cov no kuv pom lawv tuaj tuaj pem toj siab es, tej nyuag no es, noj dab tsi thiaj tau plab. Noj dej noj mov no. Lub niag hlau no kuv pom lawv caij caij ntshe lub no noj zaub ntshe hais tej niag khib. Tuaj txog zog pem noj fawm yom. Mus ces mus xwb tiag. Paub mas. Koj yug hlwb kom. Kis fawm na. Kis nej na. Kis cov fawm nej, cov lawv nqa tuaj pem toj siab es lawv nqa tuaj muag ib haum ib haum peb noj tsis cov no lawm. Cov pem loj loj cov no me. Cov fawm nej kis qab pom. Ncaws taub hau ncaws qab no. Txaj muag, koj noj los peb nqa noj tsev tsam lawv tuaj pom txaj muag. Noj ces noj no los yuav cas. Noj tiag. Li kis ntsis Xav Hais nrog wb kis thiab wb thiaj kis na. Xav Hais tsis kis ntsis wb ob leeg kis wb qaib muag wb tsis kis na. Nws hais tias tsam ua zoo tsam Hmoob noj ntes. Noj ntes. Wb yuav kis paub los. Cov no ne, qaib qaib os. Cov no no, cov no na, fawm na. Cov no, cov no pem xij os. Cov no pem xij na. Pem xij na. Naj mas no. Xav, koj mus ua plaub tais fawm na, hawm aib noob peb kis na. Xav tsis kis peb tsis kis thiab na. Pais ev na, es hawm kis na. Kis npaum. Mus hais tias kom kis fawm nqaij qaib no. Kis fawm nqaij qaib. Wb twb hais tias kom koj ev fawm nqaij qaib ne. Qaib es lub no es, lub no es qhov qe he. Pob caum, cov niag nplog ruam no es, yus hais tias yus ruam no lawv ruam tshaj yus thiab. Yus hais tias kom ua fawm nqaij qaib no, ua lub qe. Xav hais, ob tug pas no tais noj pom? Ok pom? Yus niag tsis sim diav ces yus xuas tes xwb. Tsam nej dua kev thaum lawv pom npaub li no pem toj siab tuaj. Yog koj ne lawv tais, koj lawv tais li no ho, lawv tais no ho. Wb tsis tau, lawv nqa no, lawv nkaug nqa na. Cov kua ne yus haus cas na, tsai no hnub no. Yuav kav tsij ua yus npaim pem toj siab thiaj kha siab. Tsis ua npaim pem toj siab tsis kha siab no. Lawv niam tias Nplog lawv tias lawv nyob nram nroog lawv niam ntse ntse, lawv nyob nram nroog lawv tsuas tshaj yus. Yus tias kom ua fawm nqaij qaib no es ua lub niag qe, muab tus niag pas tais, tus niag pas tais nqe nqe coj. Tsis na, kav tsij, lub no keej tshaj koj, kuv noj qab tshaj koj na, neeg ntse no thiaj ntse na. Cov neeg ntse os. Xuas pam, xuas pam koj neeg ruam na, ruam li cov neeg Nplog na, wb tias noj fawm nqaij qaib na, ua lub qe. Kis kis li cas na, koj kis li cas koj kis qaib na. Tus me nyuam xav hais, me nyuam xav hais kis li no, kis li no laib thiab. Nib mas, nib no sis nws tsis yog, nws hais tias nib nib no ces mas nib mas nib koj txhua tus no noj ces lawv sau nyiaj lawm. Tus lawm, koj paub, wb niaj koj txaus qhov no lawm. Nws twb tias mas nib na, mas nib nyiaj, tsis wb tus. Qab tshaj plaws. Lawv tsis ntse, lawv xuas ob tug niag pas khaws tom khib nyiab coj los txog coj los tais noj, cas pom nib nib thiab. Es yog wb ua li ntawd noj ces lawv tseem pom lawv tseem sau wb mas nib thiab. Neeg ntse mas ntse li yus thiaj neeg ntse pob. Yus tsis paub noj rab no xwb. Yog tuaj txog nram nroog lawv tsis pub noj diav koj. Noj li koj ces lawv paub tias yus neeg npab noj no. Lawv neeg nyob nroog noj li no xwb. Koj ntsia, neeg nroog noj no xwb. Koj ntsia seb ob niag nplog kuv dab tshaj plaws tsis noj tag na. Lawv tias lawv neeg nyob nram nroog lawv paub cai tab sis tsis paub kev cai kiag yom. Qhov tiag tiag. Cov nco ntsoov tias lwm zaus tuaj nram nroog mas wb yuav tsum sib yaum tua ke tuaj no mas kam noj ke ho mas nplog mas xwb. Cov no tuaj txog pem kev, peb txiav cov niag xyoob qeeg yag pem peb tuaj txog tseem zoo tshaj no cov niag no. Yog cov niag no zoo yus noj no niam qhuav tseem yuav ua yus mas nib thiab lawm. Yus kom yus them cov mas nib thiab lawm. Koj saib niam nplog ruam noj ntawd xus tus niag pam noj noj li ntawd. Nws koj, nws tus no ob tug li no, nws muab tais, tais poob tod tais poob tod, yus peb tug kiag koj ntsia seb. Nws, Lub tais lub no kiag tshaj lawv li. Cov no phom yuav qab no. Phom zoo tag nplaum ib nplaum. Tiag tiag. Yog me me nyob no ntshai muab ntaus cov yom. Ntaus nyob ntshai wb. Zoo li peb pem toj siab sis pom muaj ib tug Nyab Laj ib tug Nplog tuaj tshwm plaws sis peb cov me nyuam me ntshai, ces ua hlo rau ub rau no. Tab tuaj txog nram lawv nram no lawv cov Nplog thiab Nyab Laj lawv thaj ntshai yus yom. Tej tus no me me no, ib ntsis wb dag tias wb muab kua txob ntsis wb tham nws ntshai nws sawv khiav. Yus twj ywm ntawm no, wb ua maj phev ntsis rau koj kis me. Lawv tias koj nyob nram nroog koj noj tau ne. Tias poj mab daub no. Nws hais tias nws yog poj mab daub. Tuam tiag tiag tau tiag ne. Poj mab daub, poj mab daub. Niag niam tub hais tias poj mab daub, poj mab daub no, poj niam as, thiaj hu poj mab daub as. Nyob nram nroog hais tias poj mab daub li. Qab tsis qab li, tej rooj tej tog no mas los tej no yus txawm so txawm yam tib si. Yus neeg toj siab yus neeg paub kev cai thiab yus neeg ntse, yus tsis ruam li cov nram nroog no es hais tias noj fawm no qab ua lub niag qe. Es koj twb tias kom wb tuaj noj koj mas koj tus hluas koj mam them ne. Tod na. Koj tus hais koj kom wb los noj dab tsi? Tab sis kuv xav ntsib koj nqa no. Kuv nqa na. Koj hais tias kom wb los noj fawm no ces noj fawm no. Saib zoj, kuv saib puas noj tsis zoj. Muaj na, tsis muaj li os. Tsis muaj ua cas. Kawg tso ya xwb. Khiav xwb tiag. Koj hais cas? Koj hais kom nrov wb tsis hnov na. Nws hais tias tuaj tuaj. Taub taub taub. Koj hais tias koj yuav noj ib lub taub no. Nyiaj, nws hais nws ua no ces nyiaj. Nyiaj no taub yom, nyiaj no ces taub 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 no ces nws tias cov nyiaj. Wb, nim no wb khoob muaj li, khoob muaj taub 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 no ces lwm zaus wb mam li, lwm zaus wb noj tas ntau no ces wb lwm zaus wb mam nqa cov taub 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 no tuaj rau koj na. Tsis muaj taub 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 ne. Nws hais tias kom wb tsis haus cov kua mus kom tas ha. Tsis haus lawm. Haus koj, koj haus koj, wb tsis haus lawm. Nws hais tias kom wb muab coj mus txhuam txhuam txhuam. Ntxuav koj hais, koj hais puas yog hais tias dib ntxuav ntxuav cov no kom huv na, ntxuav ntxuav cov no kom saib os. Paub na, nws ua nws